Hola, ¿qué tal? Te habla Orca y ese es un tutorial de cómo poner el parche en español de The Forest of Drizzly Rain. Te vas a encontrar en un video como este, en el cual en el primer comentario vas a encontrar pues un link que te lleva a mi página que no tiene ningún acortador. Entonces le vas a dar clic y vamos a entrar a Orca Traducciones. Vamos a ir hasta abajo. Si quieres puedes pasarte por los demás juegos, pero por lo general está en el último. Le damos clic y nos va a llevar a un drive en el cual vamos a poder descargar. Yo no lo descargo porque ya lo tengo y está aquí en el escritorio. Entonces nos va a dejar un RAR como este, el cual lo vamos a extraer y nos va a dar un una carpeta así. Entonces copiamos todo lo que está dentro de esa carpeta y nos dirigimos a nuestro juego, en el cual lo tengo yo en Steam. Vamos a propiedades, archivos instalados, explorar. Y lo que ya hemos copiado, le vamos a dar pegar. Esperamos un momento. Le damos reemplazar los archivos en el destino. Y iniciamos el juego. Y como pueden ver, tenemos el juego completamente en español. Eso sería todo por el tutorial de hoy. Si tienes alguna duda, puedes comentarlo en mi Discord o en los comentarios en la descripción. Esto ha sido todo por esta vez. Este ha sido Orc. Nos veremos alguna vez.